Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryete ita alawas ana paulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, anya ka ditikit kitam di tatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa mida. Kakaasi dalang aruden. Oray kaskasano, addalat ta nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay so dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan napintas nga agpayso, ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksanggas at ti padamatao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsakak launay a. Si kamat gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si Kagayam Manong. Adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Day damot tirigat na itibiyagyo niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Uwan nga rod Manong. Ngam awan maaramidan ta isumot tibilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot Manong. Saan mo matakadwa ni bakit mo? Sa bali mo ti papanak ita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? Sige nga rodan Manong. No saan ka kumaabulag, inta ko maagay-ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta. Mabalin tamatlat ti agay ayam. Kaya't ko kumati agay-ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamot, ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman iti apo, tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbaglakit di ata naanos damat. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa numapanda ijay pagadalan. Alaing ka nga rodan. Ang mga noawan jay inada, tanaibaga nang adamiting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isang put ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat ata saan anapudot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang arudan Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kaya't ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, aggayem kami, ngam nalalaing nga. No nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat. Siya kumatirumbang nga ag-valedictorian, gaputa nalalaing nga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo, nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula da ita. Anya nga atap,
Di mo man isakit da di apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. An-anom ti kwarta. Inikan kan iti kwartam idirabi eh. Dumagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na. Anya pa ingay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanum laeng matigatangam? Apay at namagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtod ka iti kwarta, nalpas. Ay naanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtod ka kit din. No itay pa anang tod ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Hindi pagadalan na. Sa dino pa'y kuma? Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo matimasabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong, itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang papanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa lang itulod da ita bulag. Kaasimot no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. Saan mo't lang nga makatrabaho? Agigan tumot lang iti balayda. No sika ti bulag, kayat mo ka di nga agigyan kalatan iti balayo? Ha? Sa anak mo ta bulag? O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sao ni Manong ni Leonard. Di mon italtalag. Talaga akas dyan na dayjay. Iti pagadalan da, kanayon kanong aglangan. Uray kas iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kanu, tapno na saya at ti masakbayan ta. Adda nga tamot na saya at amasakbayan, ti may sa abulag akas kanyak. Apay kit din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na, tasaan ko amakita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Napatag ti kabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ijay pangisursuruan ni Nancy, tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta ngamin ti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay akas ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pa'y, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa balimat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sama pan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya ti agbalin to ang manursuro dagiti padam abulag? Mangisuro kay di School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabaalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka di ti ulom, tapay atap-tapayaam. Masurunak laang. Tamayalis ka no day Nancy dito lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di tayo pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama di tiriknak.
no ditoy amang isuro. Napay kumaakas ta tiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buwisitan. Mas dawak nga road. No apay napudot ti daram kay ni maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mula unay yung dayjanan si. Ay, masurunak. Anya launay ti basol na kan kaya. Imbagakkan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinak met pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod. Inuray na kumaang daak. Sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirasun mo. Ay, maragsakan hak. Tamayakar kanon ni Nancy dito'y lugar tayo. Di kad nasayaat no ditoy. Tapno makaginawa mo. Adayo ti pangisursurwan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awon gayam. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan akit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan ti nasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Ngumaton to, daddy. Medyo marigata na kami narigat ti subject mita. Masapol nga igad mo mati agatal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo ka di, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Ha? Apay nga taasana ka na siri bidya pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. O agripaso ak? Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutak mo ti bagbaga ti maestro. Oray si Kamet, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, ta naisurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnek dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami, nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami, makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Kanya ti bagam kan kuana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta ya kayat. Madlaw launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak ammo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center
iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.